Fermati! Unni vai? Veni ccà! Oh, talìa cu c'è! Altair, l'assassinu! Beh, n'autru delinquenti. Tantu prima o poi u pigghianu. No, 'un ci 'a firanu! Altair magicu è! Sparisci subitu! Magicu? Ma chi stai dicennu? 'Un c'è nuddu chi ora accussì na 4 e 48 sparisci dî guardie. Ah, dai! Ah, ma unni iu a finiri? Mizzica, 'un lu viu. Forsi, boh, videmu, p'a ghiri ddà. Ma unn'è? Oh, guardia! Ah. Ah, ma com'è chi 'un lu viri? Magicu è! Ah, ccà sì! 'Un poi scappari cchiù ora. Ntrappula sì. Ti fazzu a vidiri io ora. Veni ccà. Eh? Ti sta dicennu chi Altair è un magu? No, un delinquenti. No, un magu! Talìa, sta vulannu! Oh! Eccu, ora mi chiri. Ok, mutu staiu. Ah, arrè u pessimu. Ma unni iu a finiri? Di ccà, di ddà, boh. Ah! Bedda matri.